Good morning everyone. Good morning. Good, good. Oh, a thang ngai, kan aw thang ngai. Okay. Nizan kha kan zoh hna khan nan fel tuk i cawl lo bak khan an um i a hlei in mah ka leinak hmanh khan hika lei hi an fel deuh khan ka theih cun a hnulei upa pawl nak khan ngakchia pawl hi an bia ngaih zong ṭha deuh khan ka theih ka khuaruahhar taktak. Pathian nih lam an hruai hna te kei zong ka lung ai lawm. When you come to the church, okay, and listened the word of God, you need to remove your cap, whatever you put on your head, remove your cap, okay? Good boy, yeah, remove your cap. It's for sun, okay? Khakha cu zeicah dah si cun nilin ca si. Nilin tuk ma tu he? Alin lo ahcun lukhu ei khuhmi kha will put up, okay? Yeah. Pakhat te kan van chimh hna lai. Cekcek hi cekcek cekcek hi a ṭha tuk. Zeitinak ca dah ṭhat tiah cun cekcek hi zeitinak ca dah an ser tiah cun motor i cit tikah le vanlawng i cit tikah cekcek hi an sermi si. Hi zeidah si tiah cun vanlawng kan i cit i motor kan i cit tikah khan kan i hnget i kan mitku i mah cun ṭum caan si cang ti kan vung ṭum tikah khan kam fawhnak zong um ti lo, haṭawlnak zong um ti lo. Ti sau nawn pi nei hngelh tikah khin na ti te khin a hmui ma? Ei kei a hmui ṭung. Nang nang a hmui lo ti. Okay, keimah zong si ve ko kan za te khan suimilam pahnih pathum nei hngelh lai. Na ka na cip la holh lo bak in thli lut la lo. Chia lai na vun uam lai kan ti lai cu ti. Suimilam pahnih bak kha cu ti lo a hmui tuk lai lo. Khi a nam tuk lo hmanh ah khan a zei theng lai lo. A hmui tuk lai lo. Cucaah cun Moro nai ci ti na ṭum lai ah khan zeidah na tuah lai? Na zal te khan cekcek khan a lak lai. Na ṭum lai te khan cekcek khan a khai lai. Cekcek na khai sa cun hello good morning ti kha kha sa. A ruang cu khi cu si lo ahcun good morning ne ti khan good morning ti hau lai. An thei thiam ma? Ma cun cekcek hi zei ti ah dah an hman ti ahcun motor kan i ci kan i hngelh i kan ṭum lai i yayi kam fawhnak um lo i kam thiannak ca khan an tuahmi si. Okay? Vanlawng ṭum lai, motor kan i cit i ṭum lai, mi hmai kan i chawnh lai ti nak khin khai ding an tuahmi si. Sinain a cheu cu an hngal ve lo i an ra an inn khan ra biakinn chung hna khan te an khai mah ka kha cekcek an sernak a ruang khan hngalh lo caah si cun pum a vung si khan hlasak an vun duh hlonhnak kham tu an lak i ṭhutden tangah khan an benh a cheu cu an ṭin lai khan an phongh tak ṭhan kha man tuk kha si tikah cekcek hi zeitinak ca dah an hman zeitik caan dah khai ding si ti kha nan philh lai lo maw? Okay? Nan nu le nan pa zong kha nan chim na cekcek cu khualtlawn tik i kam fawhnak um lo i khai dingmi si. Silo se khuachung i na vahnak ahcun na va khai zong khan a poi tuk lo. Sinain biakinn chung te hna hrim ah khan cun cekcek kha an ser duhmi si lo ti kha pakhat te cekcek khaimi cu nan um lo nain khi hmailei ca te khan kan van chimh ta duhmi hna si mu. Khi a si ahcun nihin cu a hmasa bik ah zeidah khuidah ka hman ciami kha si caw ai ka hman ciami kha a thar mak hman lo a thar si lo hman ciami kan kawl Oh, eh, eh, eh. Kha nizan ah kan zohmi cu tihni ah kan zohmi cu a ṭha lo. Nizan ah kan zohmi cu hell kong kan zoh i hell cu ho ca dah sermi si tiah cun ho ca dah sermi si Satan le a hnuzul ca sermi si. Cun hell cu zei in a khah tiah cun tholung in le zeidah kha te cun mei in a khatmi si. Cun hell ah hin kum zeimawzat na um lai i zumlotu na si cun hell ah na tla lai. Hell dih hnu khan khoika dah na kal ṭhan lai tiah cun mei tili ah paih na si ṭhan lai. Okay? Hell dih hnu khoika dah kal si ṭhan lai? Hell dih hnu khan hell chungah khan nganfak mei le tholung i a khahmi hmun ah khan na kal lai. Cu dih hnu cun hell chung khan an in chuah ṭhan lai. Hell nak i a fak deuhmi hremnak tlamtling ah khan mei tili ah kal ṭhan ding khi si. Na pian thar lo a si siah cun mu. I cun a donghnak ah hell kong ah vun chim ka duhmi cu hell hi zapi te umnak si lo i mah te lawng umnak si. Mah te lawng umnak si i tahchunhnak ah tu hin tholung zong va um hlah seh, mei zong va um hlah hmanh seh law mah te lawng um hi hremnak vialte lakah a fak bakmi si. Cucaah hell hi Satan caah sermi si, tholung le mei he a khatmi si. Cu chung cun an in lak ṭhan lai i khoika na kal lai, mei tili chungah na tla lai. Cu zong ah cun ho he dah nan um lai ti cun hawi ngei loin mah te lawng umnak hmun a si ti kha hell kong ah tlawmpal te nikhatnak kan zohmi si. An hnihnak kan zohmi cu van kong kan zoh i Bible cu chungah hin van ah zeitin kan um lai ti hi Bible nih tampi a chim lo. Okay? Van ah hin Bible kha zoh law Genesis in Biathlam tiang na zoh siah cun van kan kai tikah zeiti set in kan um lai a nuamh ning ti kha a chim lo. I tampi chim lo. Zeitindah chim tiah cun paradis tiah ti. Paradis cu zeidah he dai lo ti cun dum tinak si. Paradis cu dum dinhmun tinak kha si. I biadang ka chim siah cun pangpar dum tinak si. Paradis cu zeitinak? Pangpar dum tinak si. A sullam cu a nuam tukmi hmun, vawlei ah a nuam bikmi hmun cu khoika dah si? Vawlei cung i a nuam bik cem cu khoika dah si? Panchian. Vawlei vawlei cungah ka ti bia na hmaan tuk nain vawlei cungah ka vun ti bia kha si mu. Vawlei cungah khoika dah nuam bik? Vawlei cungah khoika dah nuam bik? Panchian a nuam bik. Panchian ka ti tikah Hakha te hna bantuk i pangpar panga ruk a khauhnak kha ka ti duhmi si lo. Ramdang ah oh kei cu ka ti ko lai ti, kei cu ka ti tikah khan a rua zian an thiam ko ti. Kei cu ram tampi khualtlawngmi ka si. I ram tampi vawlei cungah khan ram tampi ramkulh 30 a phanmi ka si. Ramkulh 30 ka kalnak ah khan an panchian ṭha ṭha khan ka kalpi tawn. Pangpar dum dawh dawh ah kan kal i an pangpar dum ka zoh ah hin ṭin huam hmanh khi a si lo. An ai dawh tuk. Cucaah vawlei cung i hmun nuam bik cemmi cu zeidah si tiah cun dawh tein an tuahmi pangpar dumnak i a nuam deuhmi vawlei ah um lo. Cucaah vawlei ah a nuam bik i kan ruahmi pangpar dum kha Jesuh nih a lak i zei he dah a tahchunh? Van fianternak ding a tahchunh. Van cu hohmanh nih kan hmuh lo caah van a nuamh ning kong kha direct in chim awk kan ṭha lo. A fiang ma? Kha tahchunhnak ka chim lai. America, New York, America, America i an khualipi cu zei si? New York si. Inn kha sang pepe si. Chicago te hna inn ummi cu inn dot 120 si. Inn dot 120 cu dawh lo kan biak an hi dot zat a si. Khi a biak te, ta biak te umnak khan van zong lo ma khi ma khi dot te rel sri lo mo. Ma khi ground floor te an ti, basement an ti, a dot a rel sri lo. Cun a tang hin van rel so dot khat, dot hnih, hika dot thum ti. Kan biak kan hi sang pa ko lo ma. A cungah khan na kai ngam le ma khi caan phio cung khin va kai hnik tuah, a tang khi van zoh tuah. Mithi mithi kan pa kemku pa bal kha cu a cung bak hin hreh kan ci lio bak he a cung tan khat te bak hin ti bak hin a rak kal kho he ti bak hin he a rak no deuh lo bia kan rak sat lo a tan cung bak hin a rak kal kho ka cung tan bak hin na tla lai na tla lai kan ti a kei cu ta phun ka si lo tiah ti ani kha cu sang a ngamh mi si caah khan a rak kai kho kan nih pawl hna le bang cu kan kai hin khi khi a si kho ti lo ti khi kanmah te khan kan tla la e mihi kan bia kan sa ngai nan dot zat dot thum atu i America te hna cun dot zat dot za le dot 20 cu khi ati kan min zo khan a par khi a zum te in fa te lawng khan a lang kai cawk lo khi si ma cu datle ma cu cu dot za le dot 20 cu ka kai bal lo mu. Nan ka kai bal mi cu indot 60 ka kai bal. Indot 60 vawlei cung i datle ka a rang cemmi dot 60 Tokyo, Japan ah si. Dot 60 chungah kan lut i kha hi vawlei cungah a rang bikmi datle ka si ti si. Nan ready maw? Ti dot 60 cu ready tha ten diro an kan ti dir kha za te thek vun hma te a vun hme sinah khan dot 60 kan phan thek vun suk mah khan mah ka chim vial khan dot 60 kan phan vawlei cung i datle ka a rang bik si dot 60 kha thik vun te khan kan phan colh. Ka chim duhmi cu New York le ramdang i innsang pipi kong kan chim khawh nakhnga ding ca zeidah ka hman? Zeidah ka fianter? Zei biakinn dah ka fianter? Grace biakinn dot thum kong kha kan chimh hna i mah cucun dot dang khan vun peh tikah innza le dot 20 kong khan a theih ti. Cu bantuk cun Jesuh nih hin van kong a kan chimh tikah van kong kha direct kan chim sehlaw kan thei kho le ma? Kan fiang kho le ma? Fiang kho hlah. Cucaah cun van kong kan fian khawh nakhnga ding caah minung vialte nih, mi vialte nih kal an duh bik cem pangpar dum kha a lak i van cu pangpar dum bantuk a si, dinhnak hmun a si, rawl ṭam um ti lonak, ti hal um ti lonak, nilin um ti lonak, amah Bawipa he zalong tak le duhdim tak in umnak a si tinak caah paradis ti te hna, Abraham ṭang cung ti te hna, dinhmun ti pawl kha van ca khan a hmanmi a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. I hell in kan luat i van kan kai khawhnak ding caah khan zeizong dah phu tiah cun minung i kan herh bikmi kan zei kan kut le kan ke le kan zei kan mit hmanh hi khoih le hlonh le tan in kai khawh khi va sehlaw kan ngamh awk khi a si hnga. Ti asinain kan kut kan ke kan mit kan khoih kan tan hmanh ah khan miṭha kan i cang hlei ma? Kan i cang hlei lo. A ruang cu kut hi sualtu a rak si lo i kut cu sual tuahnak ah kan hman nain ho nih dah a ming a pek lawngah kut nih sualnak a tuah? Nan khen tuk maka kha. I asiahcun sualnak na nun in a um ti lo nak hnga ding ca kut ma tan a hau, thinlung dah thlen a hau? Thinlung thlen a hau. Amen. A fiang ma? Ma cun kuak cu zei in dah ka zuk? Ka kut dong in kuak ka zuk. Nan nih cun nan thei bal lai lo cu mu. Nan nih cu kuak zu bal lo mi nan si tikah nan pa le kuak zuk kha cu nan hmuh sawk hna. Kan ngakchiat lio ah kan khua upa pawl nih kan kuak an zuk i kha zoh zoh ka dawp lai, ka hnar khu chuak lai an ti. Oh, ka mit in an dawp thluahmah, pakhat an chuah lo. Kha zoh zoh ka mit khua chuak, ka mit a khu chuak cang lai. A mit cu kan zoh ma cun an kuak kha tang an ṭhum i kan ke kha phuchuk an sayo. Aya kan u le pawl piangthar lo cun rak sual tuk. Kuak ka zukmi kan kan zoh, an kan zoh tar i kan ke ah khan zei ngakchia pawl kha an kan nawn rih. A cheu cu kha ka fa kuak va ka dawp piak ta. An a cheu nu le pa an hruh khawh ning cu na nih zei hngal lomi kha kha ka fa ka kuak mit kuak va dawp ta an ti. Va bak hlah mu, bak hlah. An va kal i an va dawp an va ti ma khan an rak put cu mu. An put tikah hin an rak put a bak lo bantuk a lin dih lak ma khan kuak zuk kha an in cawnpiak na. I kuak ka zuk tikah zei na ka zuk? Ka kut dong kuak phiat ka duh ah mah pahnih ka tan lai, tan lai. Zei na ka ceh ṭhan lai? Ka nge te ka ceh ṭhan lai. Ai lek ka tan ṭhan lai. Zei na ka ceh ṭhan lai? Ka ke le a donghnak ah zei na ka ceh lai? Ka sial pin ka bak thiam lai. Si lo si le thing cung te ka chiah lai. Ati ko lai. Kuak a zu tu hi ka kut me si, ka hmur me si, ka thinlung thinlung si. Mah cun thil sual kan tuah tikah kan kut in kan tuah nain a tuahtu hi kan kut a si lo. Tuahnak ahcun kut kan hmang nain a ming a petu le tuah ti a fialtu kha ho si? Thinlung. Cucaah Jesuh nih a timi cu Kuttan le mit khoih le katan kha chim ko nain a phi a chuahmi cu kut ah sualnak um lo, ke ah sualnak um lo, mit ah sualnak um lo, khoi ah sualnak um ti thinlung chungah thinlung chungin lainawn duhnak, firnak, nupa sual duhnak, fir duhnak, ṭhat lonak vialte kha khoi in dah chuak ti thinlung in a chuak. Asiahcun na thinlung hi na thleng kho lai ma nangmah tein? Thleng kho ma? Cathiang nih timi cu cakei nih cun he ti cakei nih hin hihi cakei cu nan theih ti kei cu paci suai thiam lo takmi ka si ah ka suai lo a pum lawng ka suai khi a caan a rau a lu hei suai tuk tak ke suai tuk tak kha a caan rau cakei cu tin na tial de cun hiti khin a tial mi zong um ti khiti zong khin cakei cu nan hmuh dih ko kha discovery ah e cakei ti zong a tial mi zong um cun a dek a tial mi zong um cu cakei nih cun a tial kha ai hlo kho ma ai hlo kho ma hlo kho hlah cu bantuk cun kan ṭhatlonak le kan thinlung a chuakmi thil ṭhalo vialte hi zeitik hmanh khan kanmah tein kan i thleng kho lo bawmtu kan hau i cu bawmtu cu na nu zong nan bawm kho lo na pa zong nan bawm kho lo ho lawng nan bawmh kho Jesuh lawng lawng nan bawmh kho hallelujah hallelujah cucaah cun kan thinlung kan i thlen lawng lawng ah kan kut nih a tuahmi kha ai thleng lai kan thinlung ai thleng lawng lawng ai thlen lawng lawng ah kan mit nih a zohmi kha ai thleng lai kan thinlung ai thlen lawng lawng ah kan ke nih a kal tawnmi hmun kha a kal ti lai lo a fiang ma Zan na ih lio i puan tang te na um lio ah khin fel tein na um kho hlei ma? Ha? Puan a va zong na vak lo, zu zong na ding lo, kuak zong na zu lo, na it thli thlia ko i puan lu te nei khu hngelh cu nei hngelh lo ma khin na ding hlei ma? Na ding hlei lo ti? Na, na sualnak tu cu kan hal lai lo ka theih ve ko ca khan ti. A fiang ma? Na, nangmah kha cu ihnak khan an um ko nain na vak kho ma? So innchung na um lio ah khan na thinlung kha khazukip a vak kho ma? Ha? Vak kho lo mei. Nangmah cu na nu le na pa nih khan tawh nin hrenh khan vak hlah nan ti. Aw na ti nu pawl zong. Nangmah hi pa pawl he cycle na cit lengmang. Ngakchia te nih na peuh tuk. Na zat hlan ah ma ti hin rungtlang lei nan kal lengmang. Kal ti hlah nan ti. In tawh an in hrenh khan na um ko. Nangmah cu na na hmu nai bo i ihnak khan de khan it. Na nu nih a khar khumh khawhmi kha zei lawng na khar khumh khawh? Na pum lawng a khar khumh khawh. Na thinlung kha ta kha dah um pa sui sin a kal ṭhiamṭhiam. Ka chim duhmi cu kan thinlung hi kan tlai kho ma? Na nu le na pa nih na thinlung an tlai kho ma? A hmuh dan hmu kho ma? Kan thinlung hi Mirang holh cun very corrupted si. Very wicked. Minung hi kan ṭhalo tuk. Kan ṭhat lo zia langhternak ding ca pakhat te ka van chim lai. An ser sual lai ti ka phan tukmi thlan an cam cio le mu. An ser sual lai ti ka phan tukmi. Atu cu nuclear te an ser dih cang i kha pawl kha cu an ser cang i va thlo zong kha thla va cam len zong khan Pathian program si ti lo. Atu i an ser sual lai ti ka phanmi cu thinlung a hmu kho dih tu seh an ser sual lai ti ka phang tuk. Ha? Thinlung a hmu kho dihtu seh kha a fate keng i ti mi hngal lo te benh khawhmi an ser sual si cun kan lo ko. An thei thiam ma? Na keng te nin banh lai na seihkuyin vialte kha video a zeih dih khawhmi an ser si cun ho nih dah ni cawk colh lai? Tlangval pawl nih ni cawk colh lai. Ho keng ah dah an benh lai? An hawi le nungak keng ah khan a thli te khan an benh lai. An benh lai bia an ruah hna mah ka khan nungak nu a seihkuyin vialte khan zei lai mah te nih khan rak record di le mah kha a seihkuyin vialte a hmuh siah cun kha nungak nu cu tua bi sa ko. Khana kan a su deuh rih mi cu pastor pawl kha pulpit cungah kan ṭhu le member pawl nih khan a thli tein kan keng an kan bet le phung kan chim lio hna khua ṭhalo kan ruahmi kha rak zeih ah khan cun pastor khan phuah kan si ko lai. Makha seh khan ser la ti ka phang to an ser sual si cu mi lai kan kal lai hin kan keng hi hi i check peng a hau lai he an ka benh sual maw khoika dah an ka chia sual maw ti kha benh peng hau lai. Zei ruang dah cu tluk cun ralrin a hau tiah cun kan thinlung hi kanmah hmanh nih kan control kho lo. Theithiam ma? Na thinlung hi nihin cu ka thinlung vak bak hlah. Cun kuak kong zong ruat hlah, zu kong zong ruat hlah, na hawikom le na hawi hawikom le hawi, na hawikom nu le na hawikom pa zong ruat hlah na ti zongah na tlai kho ma? Mah ca cun pei Farasi pawl nih thla an cam tikah hin Mirang Greek holh cun phylactery an ti. Ka zul ta hmanh u. Phylactery. Phylactery an ti ma cu bawm bawm bantuk te khan tuah i an cal ah hin hi tai sawm si tung nan tai i tai sawm i sawm i bawm ten set bantuk hin cal bawm te an i ṭhit i kan an cal te hin an i a bawm kha te hin an ṭhit cun kan an i khimh. Mah cucu a bawm chungah cun nawlbia nu le pa sualnak tuah hlah, lihchim hlah, lainawng hlah, ti vialte kha an sen an sen i an cal ah kha an i zei chih, an i ṭem chih. Mah kha zeitik ah dah an i ṭem cu thlan cam tikah. Mah cun ai ti thlarau deuhmi nih khan a bawm kha ngan deuh in an i tuah. Khi ai ti thlarau deuh lomi nanmah bantuk a yuyu pawl nih hin pan deuh tein kei cu Pathian bak khi ka ca biapi bik si ai timi atu holh kan hman si cun ai ti thlarau deuhmi atu chan le bang ahcun hmang sila kan nu le pawl he ca an cal bawm hi cen bak phan la he. Mah kha an cal ah khan zeidah an i ṭem tiah cun an cal ah khan zal an ṭem i bawm taisawm bawm ummi khan ṭem. Zeidah an sen? Nawlbia an sen. Hika hin nawlbia an i ṭem, hika nawlbia an i ṭem. An angki fem, angki fem timi cun theih ti hi nu van tho ta hmanh. Angki fem hi hi kan fanu a fem ngei lo. Hi hi a sakat a par ah hin la tete chuak mi khi o ma kha kha bantuk an angki fem ah khan nawlbia khan thlaih hna. Keden ah keden ah an thlaih lo lawnglawng kha si. An angki ah nawlbia an thlaih, an ban ah ni ṭem, an cal ah ni khim. A sullam cu tuah hlah ti, lainawng hlah, lihchim hlah, nupa sualnak tuah ti vialte kha an angki le an cal ah ni ṭem dih. A ṭhu ma? Nihin piangthar pawl an ka ciah tukmi cu piangthar cheukhat pawl cu an ningṭi paoh han Bible he an chantling tangah an i chia. A sai ma? Mah cun mizaw hna thlan va cam tikhan Bible hna khan an va tuk hna. Zeitiang a Bible pi bak khan Jesuh min in kal tiah Bible bak khan an va tuk chih na. Satan ani a chuah lai ning hi ka khuaruah khi har. Mah Bible hi na ṭang ah hi kan benh law puan in ṭem law vak law na thinlung thiang lai ma? No. Eh, ka theih cang. Hika lei hi cu na khuaruahnak so, hika lei tu hi si ka han ṭem law a thiang lai ma? Pu rong sung me ti. Mah na cun Bible hi cal ṭem zong a ngah lo, khoika man thinlung cu a zer tuk. Cu ca cun na thinlung hi cross ah na kalpi zokzok i operation na tuah i Jesuh thinlung dah a sa kan ṭhu lo cun mi bon ah nai cang kho lo. Hallelujah. Cucaah cun na thinlung ai thlen i cross ah na kal i cross Jesuh thihnak hi ka thihnak bak si tiah na hngalh hnu lawnglawng ah na thinlung ai thleng lai i na khuaruahmi hi Jesuh khuaruahmi le na tuaktanmi hi Jesuh tuaktanmi ai lo lai. Cu hnu ah mi zeidah na can lai? Mithar ah nai cang lai. Cucu hrin ṭhan tiah a tlangpi thu in an kan chimh tawnmi a si ti kha van le hell kong ah tawite van chim ka duhmi si. Cucaah van cu zeitinak hmun dah si ti cun i dinhnak hmun, amah Bawipa he umnak hmun, sunglawi tein vawlei harnak kaltak i i dinh kan ti poah cun vawlei harnak kaltak, cun rawlṭam um ti lonak, tihal um ti lonak hmun i duhdim tak amah he va umnak kha van tiah Cathiang na timi cu si. Van kong hi Bible nih tampi a chim lo, a langhtermi cu dinhmun pangpar dum in cuai a thlai a langhtermi a si ti kha tawite vun langhter ṭhan ka duhmi si. Tuchun ah vun zoh ka duhmi cu kan i dinh kha 12 le tlawmpal a si tawn kha ti. Salamai si nani cu caan vun lak deuh zong ah hin nan mithmai he panh ṭhiamṭhiam i a sunglawi tuk mi hi thlarau nih nan thinlung chung rian a ṭuan caah a cheu cu 12 tlin hnu khan cun an cacawr hna kha fak an ding ni dok ngawng duk changreu phan cang hnga maw inn ka on thawng van theih cun ka mic thawng nak nak hin plastic thawng hna he a thei deuh mi nan um sual ahcun kan ui he nan lo le siang nan ui pali kan ngei i an min nau len hna zong an ra duh lo. Cucu ei te kha kha rak ti lo ving an pali nan ra le a ruang cu cucu ei cu zeitinak le si changfunnak si ta changreu kan pek tawn hna tikah changreu plastic thawng cun khoika tiang paoh na lem khawh hna lai kha bantuk kha kan si lai lo. Amen. Kha inn ka thawng kan thei lai lo. Plastic thawng nih Pathian bia ngaihnak kan hna an hnawh hna hlah selaw. Tuchun ni thumnak i zoh ka duhmi cu what did Jesus do for us? Silo sile what had Jesus done for us? Zeidah Jesuh nih a kan tuahpiakmi a si ti kha a tawi khawh chung tein tuchun ah von chim ka duhmi si. Zeidah ka chim lai? Zeidah ka chim dikmi si? Jesuh nih a kan tuahpiakmi ti kha ka chim lai. Hika hin pakhatnak, pahnihnak te khan ka chim lai, ka chim manh tawk ka chim lai. Mah kha ka chim hlan ah cross kong ka van chim ta lai mu. Jesuh a thihnak kong ka van chim ta lai. Jesuh hi a rak thih lio ah a pawngkam ah hin a kehlei le orhlei ah hin mi zeidah um tiah cun a fawinak in misual pahnih an um ti. Sama? Si, misual pahnih an um i kan cross crossway cu kei zong ka thiam ngai ko. Ka hin Jesuh rak thih lio ah khan a pawngkam kehlei le orhlei ah khan mi zeidah um? Misual, misual bak khan rak um. I cu misual pahnih hna cu an konglam an sual ning hi Bible nih tampi a chim lo. Asinain sualnak a ngeimi ti lawng kha ti tikah hi hna pahnih sual ning kong zong kha tam tuk hi chim awk a ṭha lo. Cun kan hngalh rih lomi cu an min zong kan hngal lo. Zeidah kan hngalh rih lo? An min kan hngal hna lo. Asinain tuanbia a ṭialmi cu Dumak le Tita tiah an ti hna. Ho le ho? Dumak le Tita an ti hna i kha cu tuanbia nih chimmi Bible nih chimmi si lo maw? Bible nih chimmi si ma? Si lo. Asinain Dumak le Tita ti an ti hna. A min kha cu buai duh hlah u law. Ka hin Jesuh cu cross an khenh cross an khenhmi hna cross an khenh hna tikah hin an tawcor zawn te ah hin hika zawn te hin sin tein tuahpiak hna khi khika ka suaimi khan ai kaih theng lo nain khika a khin tawcor ṭhupnak zawn te khi hitin an thlai hna tikah hika zawn an tawcor zawn te hin khi phengphel te a ṭhutnak an tuahpiak hna. A ṭhutnak an tuahpiak hna nak a ruang cu sau deuh nung hna seh ti khan duh ca khan si. I a ruang cu hika a ṭhutnak te an tuahpiak hna lo ahcun nangmah zong khan na mitthlam khan i cuanter law hitihin hika hling thil khenh bak mi khan i thlai law cia lo cu na ban tha nih khan na pum kha phor kho la awk lai 1 2 3 na thi colh lai a celh celh ding khi si lo. Mah ca khan an tacor zawn te khin hitin um salo khi ka zawn te khin tacor chiahnak te an khing te kha tlawmpal te i din deuh vak hna seh tinak te khan an tacor zawn te hin sin an tuah piak hna. I cu sin an tuah piak hna tikah an khing vialte kha khoika dan ṭhumh tawn te cu maka kha phengphel zawn te khan an i din i tlawmpal te an zaang a dam deuh i hrem awk sau deuh hrem awk khan an nung kho. An theithiam ma? Mah cu ruang dah an tacor zawn te khan sin an tuah piak hna cun sau deuh nung hna selaw fak deuh in hrem ta hna seh ti ruah khan si. I hi cross an thlaimi paohpaoh hna hi tak lawnglawng te si tiah nizan ah ka chim cang kha. An thil an phoih dih hna. An bawngbi chung nawh zong hlan lio cun bawngbi chung nawh zong cu um lo i an thil vialte kha phoih dih si tak lawng bak khan vailam thing cung an khenh kha si. Zeitluk in dah a fah, a fak taktak. I cu hihi cross hi a min ah zei kan ti tiah cun cross kan ti. A pungsan khi tikhin a pawng le khana ka si. Cun a cheu nih cun cross hi cross lo ṭhi pungsan in a si a timi zong an um. Hlan lio mi an thah hna tikah cross pungsan zong mi an thah hna, ṭhi pungsan zong an thah hna, cun X pungsan zong khan mi an thah hna. X pungsan cu kan an ke, an ke khan karter hna, kan an hrenh hna, kan an kut an chiah hna, kan kut an chiah hna, an lu kha cu duh paoh khan va um ko. Tin ti duh paoh khan va um ko. Hi X pungsan zong hin mi an rak thah tawn hna, ṭhi pungsan zong khan an thah tawn hna, cun a cheu cu tungpak zong khan an thah hna. Tungpak an thah hna tikah zeitin an tuah cun an kut pahnih kha ka khin an tuai hna khi. Kan an tuai hna ti khan an thlai top ko hna. An lu cu kan hin an ti hna ti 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 lo an ti hna. Cun kan an ke kha ti khin ka si. Mithahnak vialte lakah Rom nih rak hmanmi cu Rom chan ah rak hmanmi cu mah cross pungsan hi si. I cross kong hi study keimah zong ka tuah ve i cross hi ho nih dah thok ti kha tuanbia ka zoh tikah ho ram in ai thok ti kha tuanbia um kho lo. Rome hlan ah hin Phoenicia te hna miphun dang tampi nan rak hman cang. I Jesuh a thih kha ho chan ah dah a thih tiah cun Rome chan ah a thi ti. Rome hlan ah khan hi bantuk mi thahnak kha an rak hman tuk cang. I Rome zong nih khan ai vun i cawn ve i a ram chung i misual bik bik paoh kha cross cungah hin a rak thah hna lio caan ah Jesuh hi a rak thi ve ti hi chim ka duhmi si. A thih ning hi a fak taktak. Keina cu aw keimah lawng ka si lo nanmah zong nan si dih ko lai. Nan ningzah pang cio ko lo ma? Ah taklawng um cu hodah ngamh lai ti. Kei cu ka zun ka zun hmanh ah hin ka zun ka zun hmanh ah hin ka hnulei hmuh zong ka duh lo. Ka hnulei hmuh zong ka duh lo. Ka zun te ka zun zong ah ka lu hmuh zong ka duh lo. Ka zun ka zun ah mu zo khua te hna kha kan rak ra i nan zun zun na kha kan zun ah khan kan hngawng cung a lang i maka zong kha ka duh lo. Zun kan zun kan zun siah cun kan hmu bak hna hlah seh law kha ka duh bik si. Cutluk cun cutluk cun minung nih hin khi a ningzah pangmi cu khan um a si. A fawinak kan teih-kha ngei deuhmi, teih-kha ngei lomi tham cu an lungzi kha pucut an vun hlimi khoika paoh khan uite bantuk khan kilpang zong khan ṭhuat ko, thinghram zong an ṭhuat ko. A cheu khual kan tlawn ah motor kan i cit cu mu hmanlung a vung dir i a thlang deuh zong kal lo khin a hram bak ah khan nu zong cu an vung ṭhu tete an cacor hna kha hen an kan hmuhsak cu si lo nain kan hmai kai hlim cang ahcun hmu lo awk ṭha lo i cu an cacor pipi cu kan hmuh ṭheo hna e annih kha cu an upat tuk cang tikah khan sau tuk an cacor an hman tikah khan an va zahpi ti lo zong kha si kho men. I cheu cu atu ah hin upat ka hung upa chin ve lengmang i ka ṭih bikmi cu zei dah si tiah cun ka ṭih zongah Bawipa nih rem ka ton te lai ding cu operation tuah kha si. Operation tuah te lai ding kha cu khi ka ruah har ngai. Ka ruah har zongah khan tuah caan phak ahcun zeidah hau? Tuah hau ko. Operation tuah tikah cun taklawng bak khan ihkhun cungah ih meh sen kan chunh lai mithi bantukin um. Nu he pa he kan kul dih lai, kan vang kha duh paoh khan an hlek lai, an kau lai, duh paoh khan tuah lai, zeihmanh an va lim dih hnu tu khan cun ai siapa tho cang an kan ti lai. Hakha ralim ahcun operation tuah ka duh lo pakhatnak tuah ho sin Kawl tala mian mian tuah me. Kai chim duhmi cu zeidah si tiah cun ningzah kong ka chim duh bia si mau. Ningzah kong ka chim duh bia si. Cu kanmah te hna hmanh nih hi tluk kan ning a za a si ahcun Messiah siangpahrang a ṭuan dingmi zeizong vialte a sertu pa minung zong a si ve ṭung i Pathian zong a si ve mi Jesuh kha a thil an zei a thil an phoih dih a thil an phoih zong an ṭha tein a thil an phoih lo. Zeitin an tuah ti cun siangpahrang ka sin na ti lo mei an ti nehsawhnak bak khan an ti a thil kha an hawh dih i puansen kha an khuh. Puansen an khuh tlawmpal khan a puansen kha an lak thulh. Mah cun siangpahrang na si lo mei hlan lio siangpahrang cu ṭhengṭhunh he mi uk a si. I an ṭhengṭhunh ah khan tazeih pungsan um i an ṭhengṭhunh an hler a si siah cun makha a ming pe signal si maw? A fiang ma? Tahchunhnak ah Esther te hna kha siangpahrang pa hmai a luh khawh nakhnga ding ca siangpahrang pa nih a ṭhengṭhunh a hler lo si ahcun a ṭhengṭhunh hler lo buin Esther a luh si ahcun Esther kha thah ding ka si. Nan fiang ma? An ṭhengṭhunh kha zei lem na meih le khana le si tiah cun a khunh peknak a mingh peknak le khana atu ahcun ṭhengṭhunh an hmang ti lo khalo an hman khalo an hman i ting ten ti cun ting te awn hnga atu cun a phunphun kan hman cang hlan lio ah cun kha bantuk kha um lo ca zeidah an hman an ṭhengṭhunh khan hman an ṭhengṭhunh kha that cang thathlah tinak a mingh peknak a ṭhengṭhunh kan hman mi si cu siangpahrang nih ṭhengṭhunh a rak hman i cu a ṭhengṭhunh cu a ana piahnak a hman kan ti lai cu a fiang ma khoika dah ana um te cun a zei ah a ṭhengṭhunh ah khan a ana kha lang i a hler si ahcun zalonnak a chiah si ahcun ti bantuk khan a um i Jesuh zong cu siangpahrang ka si nai ti caah an ti ṭhengṭhunh taktak pe lo khan khi phaihluang kan ti ka i fu si ṭung lomi fu bantuk simi cerh lak i fu bantuk ti tiah a khomi khan an hmu ma a theimi nih nan thei le makha pawl kha an putter ha siangpahrang na sawm te an putter serhsatnak in a vun lak tlawmpal khan an lak i mah khan kiak dihlak khan an ṭhuat. Cun prophet ka si na ti lo mei prophet cu an hmuh lomi zong a hmu kho men si ca ti a mit khan huh i na kan in bengh lai an beng tu rak kan chim an ti cil na lak ah phau an bengh i ho nih dan in beng prophet na sin kan chim tu an ti an lak phau ti an bengh sertu Pathian kha sermi nih an duh paoh khan an tuah na fiang ma cil an chak phui cil an chak nangmah nih ma siangpahrang ka si nan mi hrokhrol minal Rom cozah vialte lehthalai tim dih tu mi hrokhrol hi temple kum 40 le kum 6 rau i kan sakmi zong ṭhet dih u law nithum chungah ka sak lai a timi pa mi hrokhrol phun kan an ti a za cikcek tein hrem dih hnuah cross cung khan taklawng in an thlai. An thlai lio ah a tang khan an um i zia Galilee hrawng na rak um lio ah khan mizaw na damter hna lo maw rung ṭum ngat na power ma dih zia Pathian ka si nai ti lo maw mithi na rak thawhter lo maw na tlawng khen vialte kha phawi dih law rung ṭum la pei kan in zum lai cu tiah nehsawh khan an ti. Ralkap pawl le mipi vialte nih khan diriam taktak khan biadawh lo vialte khan Jesuh kha an serhsat i a donghnak bik ah a nunnak a liam. I hi cross in thahmi hna hi an nung in kaltak phung si lo, a nung kaltak phung si lo i hi cross cung an thahmi hna hi an kaltak hna lai ah hin an ngal hi den phung si. Cross in thahmi paohpaoh an thlaimi hna paohpaoh hi atu cu inn ah kan ṭin cang lai ti an ti cun ralkap a ṭhawngmi nih khan tanbo nih lak i an nih an tanbo cu tia tia a hakmi titma cancan an zummi ti paṭhawng i zaangdam i tlaih khawhmi hi keimah ban tia tia hrawnghrang can hrawnghrang kha an lak i hihi an thlaimi hna kha an ngal kha an lak na phau an tuk hna an ngal kha kiak dih lak an tuk tak si an ngal khan khiah dih hna hnu ahcun ngal vun ngal pahnih vun khiah chun ni tlak rawl lo ni li ni vun len a ho paṭhawng man kan nun phung si lo an ngal khan khiah tak dih hna i Jesuh zong kha ngal khiah ve ding si a ngal ah khan tanbo khan un tuk ve ding si a thi minung ti hngalhnak ah khan fei an lak i a hnak kha pucuk tiah an hun sawh a hnak an vun sawh tikah khan a hnak khan fei an vun lak i ti le thi a luang i ti le thi a luannak a ruang cu a zeidah sullam si ti cun a thi tinak si. Tahchunhnak ah a nungmi khi a nung liomi khi a hnak ah nam in va sawh law ti chuak kho lai lo. Zei lawng na chuak lai? Thi lawng a chuak lai. Thi kha chuak lai. A thimi tu khi va sawh law zeidah chuak lai? Ti le thi a chuak lai. Ti a chuahnak a ruang cu a thi cang tinak kha si. Cucaah a ngal den a hau ma hau lo ti kha hngalh an duh i a thi maw a thi lo si ahcun Jesuh ngal kha zei ding? Den i vei ve ding, khiah ve ding khi si. A ngal kan tu le ma tu lo ti kha hngalhnak ah a hnak kha ralkap pa nih khan a vun sawh i a hnak chung khan zeidah luang? Ti le thi an vung chuah tikah a thi cang an ti. A ngal an deng lo. A ngal an den lonak a ruang cu Baibal ca nih Isaiah nih a rak chimmi cu Jesuh cu misual hna lakar ah thah a si te lai ee tiah a chim dih. Misual hna lakar ah Jesuh thah a si lai tiah ti bantuk khan Baibal bia a tlin khawh nakhnga ding caah a kehlei le orhlei ah misual an dir veve nak kha si. A fiang ma? Kan Baibal i a rak mak taktak Jesuh hi misual lakar i a thih lai kha Isaiah nih a thih hlan kum 800 lio khan a rak phuan cang. Cun a thih tikah a ruhkhua pakhat hmanh a rawk lai lo tiah a ti. A ruhkhua pakhat hmanh a rawk lai lo tiah Biakam Hlun ah prophet nih an rak phuan cangmi a tlin khawh nakhnga ding caah Jesuh a thih tikah ruhkhua pakhat hmanh a rawk lonak a ruang a si. A fiang ma? Cu lo ahcun rak thi hlah sehlaw ralkap pawl nih khan an zei lai? A ngal kha tanbo an lak lai, a ngal pahnih khan khiah lai, a ngal ki ahcun Bible kha tling ti hnga lo. Cun thihnak in a thawh ṭhan tikah khan a ngal kiak he khan a zei lai? Ngal kiak khan a tho hnga. Cucaah cun Jesuh cu a rauh hlan ah tho ṭhan ding si caah khatluk an tuk an vel ah khan a ruh pakhat te zong a rawk lo, a kiakmi zong a um lonak a ruang a si. A kiah lonak a ruang cu Bible Biakam Hlun nih khan Jesuh an thah tikah a ruhkhua pakhat hmanh a rawk lai lo tiah a rak phuan ning tein a tak in a tlamtling ti kha tuchun ah Jesuh thihnak kong he vun chim ka duhmi si. Asiahcun cutluk i a fakmi Jesuh nih thihnak a tuar tikah hin kannih kan caah zeidah hlawknak a um, zeidah a kan tuahpiakmi a si ti kha vun zoh ta ka duh i a pakhatnak ah nan Bible kha vun zoh ta hmanh u law vei kha vun zoh ta hmanh u si. Mathai dal 20 le dal 6 caang 20 le caang riatnak. Kan hmu kho maw? Kan hmu kho ma khah zangfahnak te nan nih cu nan fel i ca nan rel kho i kan dihlak te van rel ta hna man si. Kha 1 2 3 kan rel hna lai. Zeicahtiah kha thang thangpin 1 2 3. Kha vei kha van rel ta hmanh seh. Nu nih voi khat, pa nih voi khat te sin kan i nge lai dah tiah ka ruah. Nan nih Lai carel nan thiam ma? Thiam pah ko ti. Kha eka lei Bible ai ken mi nan kut van thiam hnek o. Oh, kha tha to. Kha wa nan hmu dih maw Mathai dal 20 le dal ruknak? Kha nu nih thangpin van rel tuah hna cun pa nin dawi ve tuah hna le hodah carel thiam deuh hnga kha van rel tuah hna usih. Caang 20 le caang riatnak. Emrim re nan nan mah lawng nih nan rel hi ka le an rel ve lo kha kha nan kau nan rel kho ma nan nih nu? Okay, okay, an rel kho sorry. Kha itin tha men lai nu chakaten. Hitin vun ka hlan ta mu. Kha ka hnu ka hnu nan vun ka zul ah tha lai mu. Kha vun ka zul ta hmanh u. Zeicahtiah ah pa pa aw thang lo zeicahtiah Okay, hika lei nu hi an rel sasai lo kha zama zeicahtiah Oh ma ti kha ka vun duh khanak khan na na awkhi khan na vun ṭhumh deuh lai na rel ṭung le kha zeicahtiah Oh ma kha ka duh mi si so nan ba tuk sual lai nan nu le nan pa nih an ka sik sual la maw Zeicahtiah hihi sual ngaihthiamnak ca i mi tampi caah thletmi kaphnih biakamnak thar fehternak ca ka thisen a si. Kha Jesuh nih cross cungah a thih tikah cross cungah thi a zeidah luang tiah cun a zeidah luang? A thi a luang. Thi ah hin zeidah um tiah cun nunnak a um. Thi ah zeidah um? Kha thi ah nunnak um caah biakam hlun ah cun sathi nan ei lai lo tiah a rak ti hna. Sathi nan in nan ei ma? Sathi nan ei ma? Okay. Nan nih cun nan ei nain kei cu ka ei lo. Ka ei lonak a ruang cu Bible nih sathi ei hlah a ti caah si loin sathi hi cemai caah ṭha lo bik cemmi si. Zawtnak vialte sathi a um dih. Okay? Na zawt tikah na zeidah nin phoh? Na thi nin phoh i na khuasik haya ka lu fak ti tikah na kut thi kha nin zei an in phoh i na thi chungah zeidah an kawl? Na thi chungah zeidah um rua ti an kawl? Rungrul. Na thi ah hin raifanh na ngeih cun na thi ah raifanh rungrul um lai. Okay? AIDS na ngeih zong si le tahchunhnak sawsawh ah na thi ah um lai. Okay? Cun zeidang zawtnak zawtnak na ngeihmi vialte kha khoika dah um dih? Thi ah um dih. Sa vialte lak i a thurhnawm cemnak cu zei? A thi hi si. Cucaah Laimi cu uico thi hna kan din chapchap rih cu. Ai. Uico thi hna kha nan ding lai lo maw? Nan nu le nan pa nan din hnik zongah khan thlauh cang hna u maw? Okay? Sathi ahcun zeidah um tiah cun nunnak zong a um. Nunnak lawng si loin zeidah um tiah cun zawtnak vialte zong hi thisen ah um. A sullam cu sathi thisen hi kan caah a biapi tukmi a si caah Cathiang nih kan nunnak cu khoika dah um ti thisen ah um tiah ti. Jesuh nih a thisen a thlet ti cu a nunnak a pek tinak si. Jesuh nih cross cungah thisen a thlet ti cu zeitinak? Ah, Jesuh nih a thisen a thlet ti cu a nunnak a thlet tinak a si. Na nunnak na thlet si ahcun na zei cang lai? Na thi cang lai. Cucaah Jesuh nih cross cungah a thisen a luanter, a thlet na ti si ahcun zeidah sullam si? A nunnak a liam tinak ka si. I Jesuh nih a thisen cross cung i a luanter tikah zeidah kan hmuh ti atu nai kha zeiruang dah a thi a thlet ti hi ka thisen hi zei tinak caah ti zei ah sual zei zeinak caah sual zeinak ah sual ngeih sual ngaihthiam nak zeicah sual ngaihthiamnak Jesuh cross i a thih tikah zeidah kan co Jesuh Khrih thisen cross cung i a luan tikah cu a thisen a luannak thawng cun misual mi nih zeidah kan co zeidah kan co sual ngaihthiamnak kan co i minung nih kan herh bik cemmi cu Minung nih kan herh bik cemmi cu zeidah si tiah cun sual ngaihthiamnak si. Sual ngaihthiamnak a herh lomi ahohmanh kan um lo. Pathian sinin hmuh kan herh hmasa bikmi thil tampi lak i a pakhatnak cu zei? Sual ngaihthiamnak. Bawipa nih na sual an ngaithiam ve cang maw nang? An ngaithiam ma? Bawipa nih kei cu Bawipa nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih cang timi. Okay, put down your hand. Okay, na kut chiap. I Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam khawh nakhnga ding caah a man a liammi tam tuk um i cu a man a liammi cu zeidah liam ti cun a fapa ngaihchun nunnak pek in kan sualnak kha a kan ngaihthiam. Tahchunhnak pakhat ka vun chim lai na vun theithiam hnga dik maw theithiam lo cu ka vun hngal lo i hitin ka vun chim lai. Thlalang cabuai kan ngei. Zei cabuai dah kan ngeih? Thlalang cabuai kan ngei ma cu cu ṭha tukmi si. Thlalang cabuai kan ngei i cu thlalang cabuai cu kan inn papa te ho dik sem in ka vun philh. Ma cu pa te cu a kan leng i thlalang si kha hngal lo i a khuai dih. A zei dih? A khuai dih i donghnak ah rak ka ngaithiam ko law tiah a ka nawl. Ho nih? Thlalang a khuaitu pa te nih khan ti. Ei a si ahcun zei ka ti? Kan ngaihthiam tiah ka ti. Kan ngaihthiam tiah ka ti. Ka ngaihthiam tikah hi cu ka ngaihthiam ka cabuai a khuaitu pa te sualnak ka ngaihthiam tikah cabuai ka ngei ti ma kei ngei ti hlah cun phaisa ka la ka dawr ah ka va kal ṭhan i cabuai dang ka va cawk ṭhan. Ngakchia pa te ka ngaihthiam khawh nakhnga ding ca hin a lak in ngaihthiam khawh si lo. A hrawhmi kha keimah nih ka zei dih ṭhan dah hau? Ka rul dih a hau. A fiang ko lo mei? Cucaah cun Jesuh nih na sualnak vialte an ngaihthiam khawh nakhnga ding eh kei cu Pathian ka si. Oh na sual ti kan ngaihthiam a nga lo. Oh ka fanu nang cun na sual ngai ti kan ngaihthiam kei cu Pathian ka si. Ngaihthiamnak nawl ngeitu si kan ngaihthiam a nga lo ma te khan nangmah an ngaihthiamnak hnga ding ca khan a liammi thil a tam tuk. A liammi thil a tam tukmi lak i a liammi a sang bik cemmi cu a fapa ngeihchun nunnak pek in na sualnak an ngaihthiam. Hallelujah! Hallelujah! Kha na nih innchungkhar kha cu pa pahnih zong nan um ti, pa pathum zong nan um. Pathian cu fapa pazat lawng na ngeih? Pakhat lawng ngei. Pathian hi fapa ngei ahcun kan tei. Ka hin ah cu fapa pahnih ka ngei. Fapa ngei ah ho nak dah ka rum deuh? Pathian nang ka rum deuh. Pathian hi minung sa ra ve sa law. Ha Pathian nang cu fapa pakhat lawng na ngei. Kei cu zei? Pahnih ka ngei tiah. Pathian kha zei ah dah ka tei? Fapa ngei ah kei fapa pei zat? Pahnih. Ani pei zat? Pakhat. Fapa ngei. Pathian hi zeizong vialte. tampi a ngei, sui ngun chawva zeizong vialte tam tuk a ngei ko nain fapa tu cu zei zeizat lawng na ngei? Pakhat. A yan a ngei lo, reserve a ngei lo, a u deuh um ti lo, a nau deuh um ti lo, amah te lawng a ngeihmi a si. Cu a ngeih chun te fapa cu na sualnak ngaihthiam na si khawh nakhnga ding caah a zei a liam i a pek. Cucaah Pathian nih ka sualnak a ka ngaihthiam tikah Pathian nih hin a liammi a tam tuk i cu a liammi a tam tukmi cu fapa pakhat a ngeih chun te kha ngaihthiamnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah ka zei a nunnak a ka pek, a nunnak a ka pek piak ti kha sual ngaihthiamnak kong he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. Sual ngaihthiamnak kan co caah Pathian nih sual ngaihthiamnak le minung i sual ngaihthiamnak ka vun chim ta lai. Nan tah midang sualnak nan ngaithiam bal hna maw? Ha? Midang sualnak nan ngaithiam bal hna maw? Ngaithiam. Sinain nang na ngaihthiam ning le Pathian ngaihthiam ning ai lawh lo ning ka vun chim ta lai. Nu le va in ka tahchunh la maw? Nu le va ka tahchunhnak cu nu le va cu ho ka dan si te cun na nu le na zei na pa khan si. Nan nu le nan pa kha caan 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 i sipa ka lo ma? Si. Na sipa ko lai. A fim deuhmi tu kha a pawṭin in an i si lai lo, hrut deuhmi kha coka bak ah khan an sam tuk hna nih hnuk lai. Mah kha nu le pa tlawmpal te khuaruahnak tawi deuhmi ka fapa mi nupi mi fanu ṭhi ve te lai ma tin tuah te seh tiah i na mu na zoh in an cawnpiaktu hna pa le an si. Nu nih chet dihlak in kan beng lai dawkaw na ha dawkaw na char ko lai hi. Mah kha kha mah titi a hmangmi kha a pasal hawi zong a beng bal lomi si. A hawi pasal cu ti ngam na lo nain a nupi tu kha cu chet dihlak in kan beng lai hi. Ah, ṭhawng ngai bantukin nu le va an i si tawn i a caan ahcun an pa nih khan an nu sualnak kha voikhat a ngaihthiam khah ka dawt te kan ngaihthiam tlawmpal dawt ṭhan kan ngaihthiam kan ngaihthiam kan ngaihthiam voi zat voi nga voi ruk a ngaihthiam a voi sarihnak ahcun zeiti nangmah he a voi sarihnak si cang nizan zong ah si ti ni hmasa zong si kan hnulei zong ah khan si nikum Christmas zong ah khan si atu hi a voi suinak si kan ngiat kan ngiat lengmang i kan ngaihthiam deuh fate hi na lord khoi za maw in tawng cang tuah ning phau ma cu minung le minung kan i ngaihthiam ning si a ngaithiam ma mak kha ngaihthiam si ma a sualnak tu kha rak zei piak a rak khon piak an theithiam ma a khon tu khi si a ngaihthiam khi si lo a zei a khon a khon a khon a khon a khon a tam deuh tik a hmai ah khan a bung bak khan a bung thar zei he dai lo tiah cun a hmaipung kan ngei ti a hmaipung kan ngei i a caan ah cun kei zong ka hman tawnmi cu nan nuṭhe nih khan mat khan ti ti hlah a ti ingta kan kal tikah tissue kan hmang ve nan nih zong tissue nan hmang ko lai ti tissue nan hmang ai hmang mi zong um lai mah kha tissue kha kan tissue cun na ben lo ahcun voi kua hra kan thlak khan mi ka tawng kha zei colh khat colh a pu ah cu mu mah kha fung kan ngei mah kha fung kan ka vun ben ne a tan tim ai cang kan vun hman ṭhan i one two three khan a khat ṭhan ka vun ben ai tlum ti lo mah khan ti ka lak ti ka lak i tissue kha ka vun tei ahcun sup tiah ti a khat dihmi kha a tane bak khan ai cang khi asinain kan hlonh tikah khan khangh khawh zong si lo mah kha tissue cet tlang pi khan ai cang i a rim zong kha sau deuh ma cun a chia kho mi sa kan nun khan ti duh ti hlah ka ti I caan ah cun minung le minung kan i ngaihthiamnak hi hmunthur kha kan kan ben kan ben a khah tikah kan zei kan lamh kan ben kan ben ṭhan kan zei kan lamh kan ben kan ben ṭhan kan zei kan lamh hi ngo te sinain lamhmi cu kan vun thle dah zei khat tual khat bak si a khaan khat khakha minung nih kan i ngaihthiam ning a si. Maka kha Bible nih ngaihthiamnak ti lo minung le minung kan i ngaithiam kan timi hi kan i zei piak ngaihthiam sin a khon in kan i khon kan i khon kan khoi bawh tuah ning law nangmah he kan zoh lengmang ei ti atu hi voi thumnak bak si cang voi suihnak bak si cang kan ti a voi kan rel cu ngaihthiam si ma sihlah kan rak zei bia tu kha si kan rak khon sinain Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam tikah hin a kan khonpiak lo. Hallelujah! kan sualnak kha kanmah he a hlat khawh chung zeitluk hla dah si ti cun nichuah le nitlak zeitluk an dai hla. Nichuah le nitlak ai hla nan thei kho ma? Tahchunhnak ka van chim lai i vanlawng in kan tahchunh piak hna lai i Kawlram in oh vawlei hi tin um ti hi tin um i hikan Kawlram si hika hi America si khi a lettalam khi si vanlawng kan i cit i kan zuan tikah hin vanlawng kan i citmi suimilam pakhat ah meng 500 in meng 6 lakar a zuangmi si. Meng zat a zuang 506. Lai Kawlram le America hi a tlangpi thu in nazi pakul 20 fai deuh kan rau pakul in hei hmioh tuah. Meng hi meng 500 hi pakul in hmioh law zat a si? Ha? Zat? Hihi keimah Lai tuak ka tuak tikah Kawlram in America ti direct a ding bak i kan zuan ah khin zeizat hrawng dah hla meng thong hra hla maka kha kan vanlawng cit ning ka hei tuak sawh bia mu i vawlei khatalei in khatalei hi a tlangpin direct ta hin meng thong hra hrawng hrang hla ding khi si i cathiang nih a kan hmuhsakmi cu kan sualnak hi khoika le khoika i hlat tluk in dah ṭhial ti nichuah le zei in nitlak meng thong hra a va hlatnak ah khin a hlonh i Bawipa nih hin na sualnak hi a char ṭhan ti lo tinak ka si. Hallelujah! Bawipa nih na sualnak an ngaihthiam tikah hin a philh bak in a philh i an cinken piak ti lo a hlonh bak khan an hlonh. Na ngakchiat lio na pa phaisa sop na firmi zong kha a cinkeng ti lo. Amen. Ma cun sakhan nan sak i kuak bul na lak i na char i na nu na nu tapi i na nu cash na lak i na nu nih ka fa kho dah cash um tiah ka hngal bak lo ee atu na kha zing ka hmuh ko nain na kho ka dah na chiah tak buk sakhan ah na chiah kha vialte zong kha Bawipa na cingkeng ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun mi duh lonak in mi na bengh sualmi thil ṭhalo na tuahmi vialte zong kha Bawipa le an ngaihthiam tikah Bawipa nih an zei piak ti lo, an cinken piak ti lo, an chuah hnawh ṭhan ti lai lo. Cucaah cun Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam khawh nakhnga ding caah a fapa nunnak a pek i minu pakhat mipa pakhat sual kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin zeitik hmanh ah a kan cinken piak ṭhan ti lo. Nichuah le nitlak ai hla bantukin kan sualnak kha zeitin a hlanak ah ṭhial. Amen. Na sual ruangah khan Pathian ṭih awk um ti ma? Na sual ruangah khan ṭih awk um ti ma? Um ti ma? Si cun na sual kong ah Pathian na ṭih ti lo ahcun thi i a hmaika dir ding khan na ṭih awk um ti ma? Um ti ma? Um ti hlah. Hnangamnak kan ngei. Zeiruang dah hnangamnak kan ngei ti cun Bawipa nih kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam. Nangmah nih ta na sualnak hi na philh kho ma? Na philh kho ma? Ka sualnak ka philh dih zeiti ka rak tuah zong ka hngal ti lo timi. Ha? Ka ngakchiat lo ka sualnak ka khi ka hawi le cung ka ṭhat lonak thil ka lakmi tete ka sualnak vialte ka philh dih timi nan um ma? Nan um ma? Kan chimh hna lai ma cun ka van donghter lai. Kannih cu khuate ṭhangmi kan rak si. Khuate kan rak ṭhang i ka khua nan thei ma? Kan chim hna lai lo nan thei lo zong seh nan siama te kha rak hal te ko kan khua cu khong an tuk seh. Ah si e. City si cu very big city si. Ah yes khong ngan pi si. Keimah caah i kan nih lio ah cun zanva rak um cu Christmas lawmnak vialte nan cungah um ko seh kan rak thei kan rak va mahano zanva cu si kan khua hi theithu rak tampi theithu rak tampi zanva lio ah cun thlan cam upa te nih thihre far kan i vanh dah mei ma cun kan nih pawl kha kan tuah cu mi hau kha kan bochat fung kan lak mi thei thu vialte kan cheh dih kan zal khat pakhan kan i sen zan va ah cun chat nu pawl nih khan ka pe ve ka pe ve mah cu mi du mi thei thu kan le fir cia mi cu nu pawl nih khan Ka pe ve nei ua tuk a. A khan ṭha deuh i a kan chawn paoh kha he ai ua deuh mi kha pek lo ṭha deuh a kan chawn paoh kan fir cia mi theithu kha pek na. Ma cu cu ka ngakchiat lio i ai ve kan rak um lio i zanva kan rak tuah mi si. Atu tiang ka philh lo. Philh kho lo, ka philh kho. Ka molh lo paoh ahcun ka philh lai lo. Eh, sualnak kan tuahmi kan philh kho ma? Phaisa sop na firmi na philh ma tu kha i ruat man na philh ma? Philh hlah. Kanmah hmanh nih kan philh khawh lomi sualnak kha Bawipa nih a kan zeipiak? Kan philh piak dih. Hallelujah! Sual leiba, sual man thihnak leiba cham ding zeihmanh kan ngei ti. Cucaah kan i lawm tuk i Bawipa, kai lawm tuk ka sualnak vialte na ka ngaihthiam cah kan ti. Kan i lawm tuk i cuticun kan nun he kan hmang tawn. Tahchunhnak pakhat te kan vun chim hna ahcun ka caan ka vun ngol lai mu. Plastic thawng A thang rih lo ee. Plastic thawng thang lo. Ah, ha, voikhat cu hi kan pa le fan rak um i a fapa te hi hi nanmah rual te hi si. A pa nih hin ro pakhat a ngeih. Hi ro a pu le pa le nih an rak rohmi ro a ngeih i cu ro cu zei dah si tiah cun naam a si. Khi naam fate i can hrawng te a ṭha hlan lio naam hlun taktak kha an pu le nih khin khin an i roh chinmi kha a pa nih ai chia i a duh tuk. Naam hlun tuk ro a si caah khan a pa nih hin khi zuar ding zong a siang lo hman ding zong a siang lo i ṭha tein a thuh i ka pu le ro si ti ai chiah. A naam kha zeihmanh in thlen a siang lo ruang cu ro a si caah. Ti nan nih bantuk khan ro thil nan ngei nan ngei ma nan ngeihmi tete um kho men khi aman a va fah tuk lo hmanh ah pu le sinin kan hmuhmi tin duk kha. Kei zong ka pa nih hin seti rak ngeih ve an seti te cu hmu law khi chia te khi se far in se far in se kan ngakchiat lio ka pa nih makha seti rak tuahmi te khi se tu hi siang kai kalpi i makhat makha far seti thengtheng kha atu keimah nih ka hman a ruang cu khi ka pa nih rak hmanmi si ca khan makha far seti te kha ka duh bik si ka thih hlan lo makha far kha ka hman le a dang cabuai thar tlor bangia cawk khawh zong khi ve ka duh lo makha kha ka hman le ka pa nih rak hmanmi cabuai far te si ca khan si okay kha tahchunhnak ka chim bia ka si i ka pa hi a pa nih hin nam ro ṭha taktak mi kha ngei i cu nam te cu ṭha tein a thuh ko nain a fapa ve zong cu nanmah bantuk ta si ve rua. Thil nu le pa um lo kar i kuangkau hmangmi, bizu on hmangmi. Kei zong ka nu le pa um lo kar ah hin zeidah si hnga hi ti bantuk. Voikhat le bang cu ka nu le ka pa nih khan voi ah khan bizu chungah khan cawhnuk nusi bu an rak chiah cu. Nusi bu an chia kan ni le cun ka le khi pem ka le khi pem te che mi rak luan khi te phawh mi khi a rak chuak lo. Ma khan nusi bu cu khan an chia i kha cu khualtlung mileng ngei deuh ca rak hman mi kha si zapi nih khan lakphak ti kha rak din khawh si lo kan nih lio ah cun. Ei ka nu le ka pa an um lo ah khan inn leng an ṭhut ah khan coka ka vung lut i bizu ka ka va dawp ka va dawp ka sawh ṭhan a khan ka lai leng khan ka um khon ka hmur kha ka hnawh ka hnawh ka bizu chung ka va lut ṭhan i khat rei da kha ka dawp ka dawp ka dawp ma khan ka senh ṭhan ma khan nusi bu cu a tlawm tam kai thei ti lo cu ma khan a nusi bu cu a dawpmi nan um ma ti bantuk hna he an van um an van ahohmanh nih kan bei lo te khan kan ti tlawmpal ah khan ka nau ka hau dik si ma kha nusi bu ka dawp kha ka vun phil a hmai ah ka hnamh sual cu kan kan nu le ka pa khan le khan an thu nau khan pom ka vun hnamh i ngakchia kan ti ba cu ka ka nu si kha dolh ta dih lo khan ka hnamh cu mah te khan ka hnamhnak ka cil ah khan a bel ah khan zeidah um te cun nu si khai nih ma khan ka nu nih khan nu si pei na fir ko hi nu si pei na fir ko ei a chim duhmi cu kan ngakchiat lo khan kan zer i nu le pam lo kar ah zeidah kan kau tawn bizu kuang thil rak thlok hmangmi kha kan um. Mah tikah hi pa te zong hi an thilri kha rak thlok ve tawn i nam a pa ro a ṭha bakmi a pu ro a pa nih ai sian lomi te kha va hmu i lente ai chelh i nam a hmu kan ai nuam tuk i a tli ciammam an inn tual ah khan a ril i a rilhpi ma cu a pu nam a pu nih a rohmi nih cun hika er te bak ah hin a rilhnak khan a sawh i tualpar ah khan a thi. A pu ro nam a veimi te kha pa nih tlaihchan tuk mi te kha a pa cu rak leng ah vun chuak i au thawng bantuk a vun theih ah khan leng ah hei zo a fapa te kha a bok i a pawng khan thi kha chuak kha hmuh tik a va zoh i a er ah khan hika er zawn ah khan a duh tukmi a nam te kha kan ai hlinh hi aw te nam te kha lak Nam te kha lak a fapa cu a dawt tukmi fapa cu a thi. A thi mah hnu ah khan hi a pa nih hin nam te hi zeitindah tuah nang a pa kha selaw nam te kha zeitindah na tuah lai? Na ṭawl ṭhan lai kuang chung na senh lai ma? Zeitindah na ti lai? Na lak lai. Thono thono. Ziah na hlawt lai tiah cun nam nakin a sunglawi deuhmi a fapa kha nam nih a chunh tikah a thi ti. Cu bantuk cun Jesuh hi ho nih dah cross ah a nunnak a liamter i ho nih dah a thah tiah cun Rom ralkap nih an thah. Asinain zei ruangah dah Rom ralkap cu Pathian nih a thahter hna tiah cun ho ruangah nangmah zei ruangah sual ruangah a si. A si ahcun Jesuh cross i a thattu hi ho dah si? Ho dah si? Na sualnak a si. Na sualnak nih Jesuh hi a chunh, a hnak fei a chunh, a hnak a hnak fei an chunhnak hi fei cu si nain a chuntu taktak cu zei dah si? Na sualnak a si. Jesuh cross cung i thir an khenh a fak tukmi taklawng in an umter a thil an phoih dih tu hi zei nih dah thil phoih? Na sualnak nih. Zei nih dah a hnak fei na chunh? Na sualnak nih. Zei ruangah dah cross cungah Jesuh a thah? Ho nih dah thah dah cun zei nih? Na sualnak nih. A si si ahcun Jesuh nih an ngaihthiam hnu ah hin Jesuh thattu na sualnak hi na ṭawl ṭhan in tuah ṭhan lengmang awk si ti ma? Si ti ma? Jesuh nih a nunnak pek in kan ca khamnak a kan tuahpiak i sual ngaihthiamnak a kan pek cang hnu ah hin kan sualnak kha ṭawl ṭhan in kan tuah ṭhan lengmang ti awk si ma? Si ti ma? Si ti hlah. Cucaah kannih cu sual ngaihthiamnak a comi kan si cang caah sual ngaihthiamnak kan co hnu ah hin cu kan sualnak ṭhing kha kirhnawh ṭhan in kan ṭawl in kan tuah ṭhan ti awk si lo. Phaisa na fir tawnmi, zu na dinmi, thil sual tete na tuahmi vialte kha Jesuh nih an ngaihthiam hnuah Bawipa na ka ngaihthiam dih cang ti na hngalh hnuah na kir hnawh ṭhan in na tuah ti awk si ma? Na tuah ṭhan na tuah ṭhan ti awk si ma? Si ti hlah. Hallelujah. Cucaah cun sual ngaihthiamnak kan comi hi Jesuh nih a pakhatnak ah cross cung i a kan limpiakmi thil a si ti hi tuchun ah vun chim ka duhmi si. A si ahcun Jesuh zong nih kan sualnak a kan ngaihthiam ve si ahcun ho sualnak zong dah kan ngaihthiam ve awk si? Ho sualnak? Midang sualnak zong kha kan zei ve awk? Kan ngaihthiam ve awk si. Kei zong Pathian nih a ka ngaihthiam ve caah ho sualnak zong kha dah ka ngaihthiam ve awk? Ka u, ka nau, ka nu, ka pa, ka hawikom sualnak kha ka zei ve awk dah si? Ngaihthiam awk si. Mi nih na ke an in lamh sual tikah mit ma na ngei lo ti awk ma si? Ha? Mi nih na cauk an in lakpiak tikah tin na zuan awk si ma? Si la. Na cauk an in lakmi piakmi sam cu pelte pe si ko cu. Jesuh nih an ngaihthiammi sualnak cu zeituk? A tam tuk. Nan theithiam ma? Cucaah cun Jesuh ngaihthiamnak na co a si ahcun ngaihthiam khawh lomi na ngei ti lai lo. An in khawn sual zong si le pei lo pei lo pei lo pei lo na ti ko lai. Amen. A fiang ma? Cun na kut zong khan kan bengh lai ti zong kha um kho ti lo. A ruang cu na bengh hnik mi cu zei ruangah na cauk a lak ca maw, na ṭhutnak an rolh ca maw, ka ṭhutnak si tho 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 bengh le na hei ti ko cu nang ah makha zei dah si ti cun Jesuh nih ngaihthiamnak an tuah piakmi kha na zei rih lo caah na rak co rih lo caah si. Na co cang hnu ah cun mi sual phaw ngam ding na si ma? ṭhutnak an in cu zong si le a dang na kawl le na hmuh lo si le na zei awk dah si ko na dir awk si ko. Amen. A fiang ma? Cucun rawl na ei hnik meh dih nang cu shin na kai ka nu me nei dih ti awk si ma ayoyo Jesuh sinah na tuahmi sualnak vialte kha an ngaihthiam dih a si si ahcun me hei ei tak dih ruangah khan thinhun awk um ma ka nu me kha ka fa me an in ei tak dih ka nu pei lo pei lo pei lo pei lo bu lawng kei kho ko zan lei ah pe rawl cu kan ei ṭhan ko ti awk ding ah khin nang cu nu me nei dih ka nau or khu tuk aya ayo Jesuh ngaihthiamnak a co rih lomi cu an ai puang peng changreu an in phawt hna zongah hota dang an deuh ayo rawl ei dih tikah keimah kal hmasa lai ti bantuk mu ṭha in kan phawt tik zong keimah hmai ka si hnun to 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 ayo rian ṭuan ding vial ah nangmah tuah co ding vial ah khoi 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 aya ngaihthiamnak a co cangmi nun a co lomi nun cu ai dang tuk amen kan i tham cu ngaihthiamnak co cangmi kan si an kan lamh sual zong si le zei ai kha ka ke te lawng si pei lo pei lo kha pei lo keimah zong cu ka rak palh ve na kal nak hnga ding ah ka ke ka rak chiah sual ti ding ka si ko cu na ka lamh hrim e mit man na ngei lo aya Hallelujah cun ngaihthiamnak a co cangmi nih cun midang zong kha kan zei hna awk kan ngaihthiam hna awk si thla ka cam lai Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuchun ah Bawipa sual ngaihthiamnak cross ah na kan tuahpiaknak fanu le fapa hna sinah tlawmte chimphuannak kan ngei. Fiantertu cu Thlarau Thianghlim nangmah na si caah kan sualnak vialte nichuah le nitlak ai hlat tluk i na kan ṭhialpiaknak biatak le sual ngaihthiamnak kan fian khawh nakhnga ding caah dong loin Thlarau Thianghlim nangmah nih bia na chim lai caah na min thangṭha ko seh. Nangmah nih kan sualnak na kan ngaihthiamnak hin a dong lo i cu kan i lawmhnak cu kan u kan nau kan innpa kan chakthlang Bawipa kan hawikom sinah a lang awk a si zia zong hi Bawipa kan na kan cawnpiak i kan i lawm tuk. Fanu le fapa hna nih na khamhnak co ko hna seh. Hi fanu le fapa hna hi Khrihfabu cio cungah Bawipa arfi bantuk an si, miphun le ram caah Bawipa bochan ding lawngte an si. Kan i lawm tuk. Hi hi kan sui le kan ngun bantukin kan i zohmi hna fanu le fapa an si. Hi hna chung hin piangthar tampi an chuak lai. Hi hna chung hin Bawipa thawngṭha chimtu ṭhaṭha, pastor ṭhaṭha, zung rianṭuantu upa ṭhaṭha tampi an chuak lai ca zong na min thangṭha ko seh. Tulio an ngakchiat lio na bia an theihmi hi an upat.